Genesis chapter 36. Génesis capítulo 36. Now these are the generations of Esau, who is Edom. Estas son las generaciones de Esaú, el cual es Edom. Esau took his wives of the daughters of Canaan, Ada the daughter of Elon the Hittite, and Aholibama the daughter of Anna the daughter of Zibeon the Hivite. Esaú tomó sus mujeres de las hijas de Canaán, a Ada, hija de Elón, Eteo, a Aholibama, hija de Aná, hijo de Zibeón, Ebeo. And Bashemath is Ishmael's daughter, sister of Nebaioth, y a Basemah, hija de Ismael, hermana de Nebaioth. And Ada bare to Esau Eliphaz, and Bashemath bare Reuel. Ada dio a luz a Esaú, a Eliphaz, y Basemah dio a luz a Reuel. And Aholibama bare Jeush, and Jalam, and Korah. These are the sons of Esau, which were born unto him in the land of Canaan. Y Aholibama dio a luz a Jeus, a Jalam, y a Coré. Estos son los hijos de Esaú que le nacieron en la tierra de Canaán. And Esau took his wives, and his sons, and his daughters, and all the persons of his house, and his cattle, and all his beasts, and all his substance, which he had got in the land of Canaan, and went into the country from the face of his brother Jacob. Y Esaú tomó sus mujeres, sus hijos y sus hijas, y todas las personas de su casa, y sus ganados, y todas sus bestias, y todo cuanto había adquirido en la tierra de Canaán, y se fue a otra tierra, separándose de Jacob su hermano. For their riches were more than that they might dwell together, and the land wherein they were strangers could not bear them because of their cattle. Porque los bienes de ellos eran muchos, y no podían habitar juntos, ni la tierra en donde moraban los podía sostener a causa de sus ganados. Thus dwelt Esau in Mount Seir. Esau is Edom. Y Esaú habitó en el monte de Seir. Esaú es Edom. And these are the generations of Esau, the father of the Edomites, in Mount Seir. Estos son los linajes de Esaú, padre de Edom, en el monte de Seir. These are the names of Esau's sons: Eliphaz, the son of Ada, the wife of Esau; Reuel, the son of Bashemath, the wife of Esau. Estos son los nombres de los hijos de Esaú: Eliphaz, hijo de Ada, mujer de Esaú; Reuel, hijo de Basemah, mujer de Esaú. And the sons of Eliphaz were Teman, Omar, Zepho, and Gatam, and Kenaz. Y los hijos de Eliphaz fueron Temán, Omar, Zepho, Gatam, y Kenaz. And Timnah was concubine to Eliphaz, Esau's son, and she bare to Eliphaz Amalek. These were the sons of Ada, Esau's wife. Y Timnah fue concubina de Eliphaz, hijo de Esaú, y ella le dio a luz a Amalek. Estos son los hijos de Ada, mujer de Esaú. And these are the sons of Reuel: Nahath and Zerah, Shema and Misa. These were the sons of Bashemath, Esau's wife. Los hijos de Reuel fueron Nahath, Zerah, Sama y Misa. Estos son los hijos de Basemah, mujer de Esaú. And these were the sons of Aholibama, the daughter of Anna, the daughter of Zibeon, Esau's wife, and she bare to Esau Jeush, and Jalam, and Korah. Estos fueron los hijos de Aholibama, mujer de Esaú, hija de Aná, que fue hijo de Zibeón. Ella dio a luz a Jeús, Jalam y Coré, hijos de Esaú. These were dukes of the sons of Esau, the sons of Eliphaz, the firstborn son of Esau.
Duke Teman, Duke Omar, Duke Zepho, Duke Kenaz. Estos son los jefes de entre los hijos de Esaú, hijos de Elifaz, primogénito de Esaú. Los jefes Teman, Omar, Zepho, Cenas. Duke Korah, Duke Gatam, and Duke Amalek. These are the dukes that came of Eliphaz in the land of Edom. These were the sons of Ada. Coré, Gatam y Amalek, estos son los jefes de Elifaz en la tierra de Edom. Estos fueron los hijos de Ada. And these are the sons of Reuel, Esau's son, Duke Nahath, Duke Zerah, Duke Shema, Duke Mizah. These are the dukes that came of Reuel in the land of Edom. These are the sons of Bashemath, Esau's wife. Y estos son los hijos de Reuel, hijo de Esaú, los jefes Naha, Zerah, Sama y Misa. Estos son los jefes de la línea de Reuel en la tierra de Edom. Estos hijos vienen de Basema, mujer de Esaú. And these are the sons of Aholibama, Esau's wife, Duke Jeush, Duke Jalam, Duke Korah. These were the dukes that came of Aholibama, the daughter of Anna, Esau's wife. Y estos son los hijos de Aholibama, mujer de Esaú, los jefes Jeús, Halam y Coré. Estos fueron los jefes que salieron de Aholibama, mujer de Esaú, hija de Aná. These are the sons of Esau, who is Edom, and these are their dukes. Estos pues son los hijos de Esaú y sus jefes. Él es Edom. These are the sons of Seir, the Horite, who inhabited the land, Lotan and Shobal and Zibeon and Ana. Estos son los hijos de Seir, Oreo, moradores de aquella tierra, Lotan, Sobal, Zibeon, Ana, and Dishan and Ezer and Dishan. These are the dukes of the Horites, the children of Seir in the land of Edom. Dison, Ezer y Disan. Estos son los jefes de los Oreos, hijos de Seir, en la tierra de Edom. And the children of Lotan were Hori and Heman, and Lotan's sister was Timnah. Los hijos de Lotan fueron Ori y Emam, y Timnah fue hermana de Lotan. And the children of Shobal were these, Alvan and Manahath and Ebal, Shepho and Onam. Los hijos de Sobal fueron Alvan, Manahat, Ebal, Sepho, y Onam. And these are the children of Zibeon, both Aha and Ana. This was that Ana that found the mules in the wilderness as he fed the asses of Zibeon his father. Y los hijos de Zibeon fueron Aha y Ana. Este Ana es el que descubrió manantiales en el desierto cuando apacentaba los asnos de Zibeon su padre. And the children of Ana were these, Dishan and Aholibama, the daughter of Ana. Los hijos de Ana fueron Dison y Aholibama, hija de Ana. And these are the children of Dishan, Hemdan and Eshban and Ithran and Chiran. Estos fueron los hijos de Dison, Emdan, Espan, Itran y Keran. The children of these are these, Bilhan and Zavan and Achan. Y estos fueron los hijos de Ezer, Bilhan, Savan y Akan. The children of Dishan are these, Uz and Aaron. Estos fueron los hijos de Disan, Uz y Aran. These are the dukes that came of the Horites, Duke Lotan, Duke Shobal, Duke Zibeon, Duke Ana. Y estos fueron los jefes de los Oreos, los jefes Lotan, Sobal, Zibeon, Ana. Duke Dishan, Duke Ezer, Duke Dishan. These are the dukes that came of Hori, among their dukes in the land of Seir. Dison, Ezer y Disan. Estos fueron los jefes de los Oreos por sus mandos en la tierra de Seir. And these are the kings that reigned in the land of Edom before there reigned any king over the children of Israel.
Y los reyes que reinaron en la tierra de Edom antes que reinase rey sobre los hijos de Israel fueron estos. And Bela the son of Beor reigned in Edom, and the name of his city was Dinhaba. Bela hijo de Beor reinó en Edom, y el nombre de su ciudad fue Dinhaba. And Bela died, and Jobab the son of Zerah of Bozrah reigned in his stead. Murió Bela y reinó en su lugar Jobab, hijo de Zerah de Bozrah. And Jobab died, and Husham of the land of Temani reigned in his stead. Murió Jobab, y en su lugar reinó Husam de tierra de Teman. And Husham died, and Hadad the son of Bedad, who smote Midian in the field of Moab, reigned in his stead, and the name of his city was Avith. Murió Husam y reinó en su lugar Hadad, hijo de Bedad, el que derrotó a Madián en el campo de Moab, y el nombre de su ciudad fue Avith. And Hadad died, and Samlah of Masrekah reigned in his stead. Murió Hadad, y en su lugar reinó Samlah de Masrekah. And Samlah died, and Saul of Rehoboth by the river reigned in his stead. Murió Samlah, y reinó en su lugar Saúl de Rehoboth junto al Eufrates. And Saul died, and Baal-Hanan the son of Achbor reigned in his stead. Murió Saúl, y en lugar suyo reinó Baal-Hanan, hijo de Achbor. And Baal-Hanan the son of Achbor died, and Hadar reigned in his stead, and the name of his city was Pau, or Pa, and his wife's name was Mehitabel, the daughter of Matred, the daughter of Mizahab. Y murió Baal-Hanan, hijo de Achbor, y reinó Hadar en lugar suyo, y el nombre de su ciudad fue Pau, y el nombre de su mujer Mehetabel, hija de Matred, hija de Mesab. And these are the names of the dukes that came of Esau, according to their families, after their places, by their names: Duke Timnah, Duke Alva, Duke Japheth. Estos pues son los nombres de los jefes de Esaú por sus linajes, por sus lugares y sus nombres: Timnah, Alva, Jete. Duke Aholibama, Duke Elah, Duke Pinon. Aholibama, Elah, Pinon. Duke Kenaz, Duke Teman, Duke Mibzar. Senas, Teman, Mibzar. Duke Magdiel, Duke Eram. These be the dukes of Edom, according to their habitations in the land of their possession. He is Esau, the father of the Edomites. Magdiel e Iram, estos fueron los jefes de Edom según sus moradas en la tierra de su posesión. Edom es el mismo Esaú, padre de los Edomitas. Genesis 36. Génesis 36. Genesis 37. Génesis 37. And Jacob dwelt in the land wherein his father was a stranger, in the land of Canaan. Habitó Jacob en la tierra donde había morado su padre, en la tierra de Canaán. These are the generations of Jacob. Joseph, being 17 years old, was feeding the flock with his brethren, and the lad was with the sons of Bilhah, and with the sons of Zilpah, his father's wives. And Joseph brought unto his father their evil report. Esta es la historia de la familia de Jacob. José, siendo de edad de 17 años, apacentaba las ovejas con sus hermanos, y el joven estaba con los hijos de Bilhah y con los hijos de Zilpa, mujeres de su padre, e informaba José a su padre la mala fama de ellos. Now Israel loved Joseph more than all his children, because he was the son of his old age, and he made him a coat of many colors. Y amaba Israel a José más que a todos sus hijos, porque lo había tenido en su vejez, y le hizo una túnica de diversos colores.
And when his brethren saw that their father loved him more than all his brethren, they hated him, and could not speak peaceably unto him. Y viendo sus hermanos que su padre lo amaba más que a todos sus hermanos, le aborrecían y no podían hablarle pacíficamente. And Joseph dreamed a dream, and he told it his brethren, and they hated him yet the more. Y soñó José un sueño, y lo contó a sus hermanos, y ellos llegaron a aborrecerle más todavía. And he said unto them, Hear, I pray you, this dream which I have dreamed. Y él les dijo, Oíd ahora este sueño que he soñado. For behold, we were binding sheaves in the field, and lo, my sheaf arose, and also stood upright. And behold, your sheaves stood round about, and made obeisance to my sheaf. He aquí que atábamos manojos en medio del campo, y he aquí que mi manojo se levantaba y estaba derecho, y que vuestros manojos estaban alrededor y se inclinaban al mío. And his brethren said to him, Shalt thou indeed reign over us, or shalt thou indeed have dominion over us? And they hated him yet the more for his dreams and for his words. Le respondieron sus hermanos, ¿Reinarás tú sobre nosotros, o señorearás sobre nosotros? Y le aborrecieron aún más a causa de sus sueños y sus palabras. And he dreamed yet another dream, and told it his brethren, and said, Behold, I have dreamed a dream more. And behold, the sun and the moon and the 11 stars made obeisance to me. Soñó aún otro sueño, y lo contó a sus hermanos, diciendo, He aquí que he soñado otro sueño, y he aquí que el sol y la luna y 11 estrellas se inclinaban a mí. And he told it to his father and to his brethren, and his father rebuked him, and said unto him, What is this dream that thou hast dreamed? Shall I and thy mother and thy brethren indeed come to bow down ourselves to thee to the earth? Y lo contó a su padre y a sus hermanos, y su padre le reprendió y le dijo, ¿Qué sueño es este que soñaste? ¿Acaso vendremos yo y tu madre y tus hermanos a postrarnos en tierra ante ti? And his brethren envied him, but his father observed the saying. Y sus hermanos le tenían envidia, mas su padre meditaba en esto. And his brethren went to feed their father's flock in Shechem. Después fueron sus hermanos a apacentar las ovejas de su padre en Siquem. And Israel said unto Joseph, Do not thy brethren feed the flock in Shechem? Come, and I will send thee unto them. And he said to him, Here am I. Y dijo Israel a José, Tus hermanos apacientan las ovejas en Siquem, ven, y te enviaré a ellos. Y él respondió, Heme aquí. And he said to him, Go, I pray thee, see whether it be well with thy brethren, and well with the flocks, and bring me word again. So he sent him out of the valley of Hebron, and he came to Shechem. E Israel le dijo, Ve ahora, mira cómo están tus hermanos y cómo están las ovejas, y tráeme la respuesta. Y lo envió del valle de Hebrón, y llegó a Siquem. And a certain man found him, and behold, he was wandering in the field, and the man asked him, saying, What seekest thou? Y lo halló un hombre andando el errante por el campo, y le preguntó a aquel hombre, diciendo, ¿Qué buscas? And he said, I seek my brethren. Tell me, I pray thee, where they feed their flocks. José respondió, Busco a mis hermanos, te ruego que me muestres dónde están apacentando. And the man said, They are departed hence, for I heard them say, Let us go to Dothan. And Joseph went after his brethren, and found them in Dothan. Aquel hombre respondió, Ya se han ido de aquí, y yo les oí decir, Vamos a Dothan. Entonces José fue tras de sus hermanos, y los halló en Dothan.
And when they saw him afar off, even before he came near unto them, they conspired against him to slay him. Cuando ellos lo vieron de lejos, antes que llegara cerca de ellos, conspiraron contra él para matarle. And they said one to another, Behold, this dreamer cometh. Y dijeron el uno al otro, He aquí viene el soñador. Come now, therefore, and let us slay him, and cast him into some pit, and we will say, Some evil beast hath devoured him, and we shall see what will become of his dreams. Ahora pues venid, y matémosle, y echémosle en una cisterna, y diremos alguna mala bestia lo devoró, y veremos qué será de sus sueños. And Reuben heard it, and he delivered him out of their hands, and said, Let us not kill him. Cuando Rubén oyó esto, lo libró de sus manos, y dijo, No lo matemos. And Reuben said unto them, Shed no blood, but cast him into this pit that is in the wilderness, and lay no hand upon him, that he might rid him out of their hands to deliver him to his father again. Y les dijo Rubén, No derraméis sangre, échalo en esta cisterna que está en el desierto, y no pongáis mano en él, por librarlo así de sus manos, para hacerlo volver a su padre. And it came to pass, when Joseph was come unto his brethren, that they stripped Joseph out of his coat of many colors that was on him. Sucedió pues que cuando llegó José a sus hermanos, ellos quitaron a José su túnica, la túnica de colores que tenía sobre sí. And they took him, and cast him into a pit, and the pit was empty, there was no water in it. Y le tomaron y le echaron en la cisterna, pero la cisterna estaba vacía, no había en ella agua. And they sat down to eat bread, and they lifted up their eyes and looked, and behold, a company of Ishmaelites came from Gilead with their camels, bearing spicery and balm and myrrh, going to carry it down to Egypt. Y se sentaron a comer pan, y alzando los ojos miraron, y aquí una compañía de ismaelitas que venía de Galaad, y sus camellos traían aromas, bálsamo y mirra, e iban a llevarlo a Egipto. And Judah said unto his brethren, What profit is it if we slay our brother and conceal his blood? Entonces Judá dijo a sus hermanos, ¿Qué provecho hay en que matemos a nuestro hermano y encubramos su muerte? Come and let us sell him to the Ishmaelites, and let not our hand be upon him, for he is our brother and our flesh. And his brethren were content. Venid y vendámosle a los ismaelitas, y no sea nuestra mano sobre él, porque él es nuestro hermano, nuestra propia carne. Y sus hermanos convinieron con él. Then there passed by Midianites, merchantmen, and they drew and lifted up Joseph out of the pit, and sold Joseph to the Ishmaelites for 20 pieces of silver. And they brought Joseph into Egypt. Y cuando pasaban los madianitas mercaderes, sacaron ellos a José de la cisterna, y le trajeron arriba, y le vendieron a los ismaelitas por 20 piezas de plata. Y llevaron a José a Egipto. And Reuben returned unto the pit, and behold, Joseph was not in the pit, and he rent his clothes. Después Rubén volvió a la cisterna, y no halló a José adentro, y se rascó los vestidos. And he returned unto his brethren, and said, The child is not, and I, whither shall I go? Y volvió a sus hermanos, y dijo, El joven no aparece, y yo, ¿a dónde iré? And they took Joseph's coat, and killed a kid of the goats, and dipped the coat in the blood. Entonces tomaron ellos la túnica de José, y degollaron un cabrito de las cabras, y tiñeron la túnica con la sangre. And they sent the coat of many colors, and they brought it to their father, and said, This have we found.
Know now whether it be thy son's coat or no. Y enviaron la túnica de colores y la trajeron a su padre y dijeron, esto hemos hallado, reconoce ahora si es la túnica de tu hijo o no. And he knew it and said, it is my son's coat, an evil beast hath devoured him. Joseph is without doubt rent in pieces. Y él la reconoció y dijo, la túnica de mi hijo es. Alguna mala bestia lo devoró, José ha sido despedazado. And Jacob rent his clothes and put sackcloth upon his loins and mourned for his son many days. Entonces Jacob rasgó sus vestidos y puso cilicio sobre sus lomos y guardó luto por su hijo muchos días. And all his sons and all his daughters rose up to comfort him, but he refused to be comforted. And he said, for I will go down into the grave unto my son mourning. Thus his father wept for him. Y se levantaron todos sus hijos y todas sus hijas para consolarlo, mas él no quiso recibir consuelo y dijo, descenderé enlutado a mi hijo hasta el Seol. Y lo lloró su padre. And the Midianites sold him into Egypt unto Potiphar, an officer of Pharaoh's and captain of the guard. Y los Madianitas lo vendieron en Egipto a Potifar, oficial de Faraón, capitán de la guardia. Genesis 37. Génesis 37. Genesis 38. Génesis 38. And it came to pass at that time that Judah went down from his brethren and turned into a certain Adulamite whose name was Hira. Aconteció en aquel tiempo que Judá se apartó de sus hermanos y se fue a un varón adulamita que se llamaba Hira. And Judah saw there were a daughter of a certain Canaanite whose name was Shua, and he took her and went in unto her. Y vio allí Judá la hija de un hombre cananeo, el cual se llamaba Sua, y la tomó y se llegó a ella. And she conceived and bare a son, and he called his name Y ella concibió y dio a luz un hijo, y llamó su nombre And she conceived again and bare a son, and she called his name Onan. Concibió otra vez y dio a luz un hijo, y llamó su nombre Onan. And she yet again conceived and bare a son, and called his name Shelah. And he was at Chezib when she bare him. Y volvió a concebir y dio a luz un hijo, y llamó su nombre Selah. Y estaba en Chezib cuando lo dio a luz. And Judah took a wife for his firstborn, whose name was Tamar. Después Judá tomó mujer para su primogénito la cual se llamaba Tamar. And Judah's firstborn, was wicked in the sight of the Lord, and the Lord slew him. Y el primogénito de Judá fue malo ante los ojos de Jehová, y le quitó Jehová la vida. And Judah said unto Onan, go in unto thy brother's wife, and marry her, and raise up seed to thy brother. Entonces Judá dijo a Onán, llégate a la mujer de tu hermano, y despósate con ella, y levanta descendencia a tu hermano. And Onan knew that the seed should not be his, and it came to pass when he went in unto his brother's wife, that he spilled it on the ground, lest that he should give seed to his brother. Y sabiendo Onán que la descendencia no había de ser suya, sucedía que cuando se llegaba a la mujer de su hermano, vertía en tierra por no dar descendencia a su hermano. And the thing which he did displeased the Lord, wherefore he slew him also. Y desagradó en ojos de Jehová lo que hacía, y a él también le quitó la vida. Then said Judah to Tamar his daughter-in-law, remain a widow at thy father's house, till Shelah my son be grown, for he said, lest peradventure he die also, as his brethren did. And Tamar went and dwelt in her father's house. Y Judá dijo a Tamar su nuera, quédate viuda en casa de tu padre hasta que crezca Sela mi hijo, porque dijo,
no sea que muera él también como sus hermanos. Y se fue Tamar y estuvo en casa de su padre. And in process of time, the daughter of Shua, Judah's wife, died, and Judah was comforted, and went up unto his sheep shearers to Timnath, he and his friend Hira the Adulamite. Pasaron muchos días y murió la hija de Sua, mujer de Judá. Después Judá se consoló y subía a los trasquiladores de sus ovejas a Timnat, él y su amigo Hira el Adulamita. And it was told Tamar, saying, Behold, thy father-in-law goeth up to Timnath to shear his sheep. Y fue dado aviso a Tamar, diciendo, He aquí, tu suegro sube a Timnath a trasquilar sus ovejas. And she put her widow's garments off from her, and covered her with a veil, and wrapped herself, and sat in an open place, which is by the way to Timnath, for she saw that Shelah was grown, and she was not given unto him to wife. Entonces se quitó ella los vestidos de su viudez, y se cubrió con un velo, y se arrebozó, y se puso a la entrada de Enaim, junto al camino de Timnat, porque veía que había crecido Selah, y ella no era dada a él por mujer. When Judah saw her, he thought her to be an harlot, because she had covered her face. Y la vio Judá, y la tuvo por ramera, porque ella había cubierto su rostro. And he turned unto her by the way, and said, Go to, I pray thee, let me come in unto thee. For he knew not that she was his daughter-in-law. And she said, What wilt thou give me, that thou mayest come in unto me? Y se apartó del camino hacia ella, y le dijo, Déjame ahora llegarme a ti, pues no sabía que era su nuera. Y ella dijo, ¿Qué me darás por llegarte a mí? And he said, I will send thee a kid from the flock. And she said, Wilt thou give me a pledge till thou send it? Él respondió, Yo te enviaré del ganado un cabrito de las cabras. Y ella dijo, Dame una prenda hasta que lo envíes. And he said, What pledge shall I give thee? And she said, Thy signet, and thy bracelets, and thy staff that is in thine hand. And he gave it her, and came in unto her, and she conceived by him. Entonces Judá dijo, ¿Qué prenda te daré? Ella respondió, Tu sello, tu cordón, y tu báculo, que tienes en tu mano. Y él se los dio, y se llegó a ella, y ella concibió de él. And she arose and went away, and laid by her veil from her, and put on the garments of her widowhood. Luego se levantó y se fue, y se quitó el velo de sobre sí, y se vistió las ropas de su viudez. And Judah sent the kid by the hand of his friend the Adulamite to receive his pledge from the woman's hand, but he found her not. Y Judá envió el cabrito de las cabras por medio de su amigo el Adulamita, para que éste recibiese la prenda de la mujer, pero no la halló. Then he asked the men of that place, saying, Where is the harlot that was openly by the wayside? And they said, There was no harlot in this place. Y preguntó a los hombres de aquel lugar, diciendo, ¿Dónde está la ramera de Enaim junto al camino? Y ellos le dijeron, No ha estado aquí ramera alguna. And he returned to Judah and said, I cannot find her. And also the men of the place said that there was no harlot in this place. Entonces él se volvió a Judá y dijo, No la he hallado. Y también los hombres del lugar dijeron, Aquí no ha estado ramera. And Judah said, Let her take it to her, lest we be shamed. Behold, I sent this kid, and thou hast not found her. Y Judá dijo, Tómeslo para sí, para que no seamos menospreciados. He aquí yo he enviado este cabrito, y tú no la hallaste. And it came to pass about 3 months after that it was told Judah, saying, Tamar, thy daughter-in-law, hath played the harlot, and also, behold, she is with child by whoredom. And Judah said, Bring her forth, and let her be burnt. Sucedió
que al cabo de unos 3 meses fue dado aviso a Judá, diciendo, Tamar tu nuera ha fornicado y ciertamente está encinta a causa de las fornicaciones. Y Judá dijo, sacadla y sea quemada. And when she was brought forth, she sent to her father-in-law, saying, By the man whose these are, am I with child? And she said, Discern, I pray thee, whose are these, the signet and bracelets and staff. Pero ella, cuando la sacaban, envió a decir a su suegro, Del varón cuyas son estas cosas, estoy encinta. También dijo, Mira ahora de quién son estas cosas, el sello, el cordón y el báculo. And Judah acknowledged them, and said, She hath been more righteous than I, because that I gave her not to Shelah my son. And he knew her again no more. Entonces Judá los reconoció y dijo, Más justa es ella que yo, por cuanto no la he dado a Selah mi hijo, y nunca más la conoció. And it came to pass in the time of her travail, that behold, twins were in her womb. Y aconteció que al tiempo de dar a luz, he aquí, había gemelos en su seno. And it came to pass, when she travailed, that the one put out his hand, and the midwife took and bound upon his hand a scarlet thread, saying, This came out first. Sucedió, cuando daba a luz, que sacó la mano el uno, y la partera tomó y ató a su mano un hilo de grana, diciendo, Este salió primero. And it came to pass, as he drew back his hand, that behold, his brother came out. And she said, How hast thou broken forth? This breach be upon thee. Therefore his name was called Pharez. Pero volviendo él a meter la mano, he aquí, salió su hermano, y ella dijo, ¿Qué brecha te has abierto? Y llamó su nombre Pharez. And afterward came out his brother, that had the scarlet thread upon his hand, and his name was called Zerah. Después salió su hermano, el que tenía en su mano el hilo de grana, y llamó su nombre Sara. Genesis 38. Génesis 38. Genesis 39. Génesis 39. And Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him out of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down thither. Llevado pues José a Egipto, Potifar, oficial de Faraón, capitán de la guardia, varón egipcio, lo compró de los Ismaelitas que lo habían llevado. And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptian. Mas Jehová estaba con José, y fue varón próspero, y estaba en la casa de su amo, el egipcio. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to prosper in his hand. Y vio su amo que Jehová estaba con él, y que todo lo que él hacía, Jehová lo hacía prosperar en su mano. And Joseph found grace in his sight, and he served him. And he made him overseer over his house, and all that he had he put into his hand. Así halló José gracia en sus ojos, y le servía, y él le hizo mayordomo de su casa, y entregó en su poder todo lo que tenía. And it came to pass from the time that he had made him overseer in his house, and over all that he had, that the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake. And the blessing of the Lord was upon all that he had in the house and in the field. Y aconteció que desde cuando le dio en encargo de su casa y de todo lo que tenía, Jehová bendijo la casa del egipcio a causa de José. Y la bendición de Jehová estaba sobre todo lo que tenía, así en casa como en el campo. And he left all that he had in Joseph's hand, and he knew not aught he had, save the bread which he did eat. And Joseph was a goodly person and well favored. Y dejó todo lo que tenía en mano de José, y con él no se preocupaba
preocupaba, no se preocupaba de cosa alguna sino del pan que comía. Y era José de hermoso semblante y bella presencia. And it came to pass after these things that his master's wife cast her eyes upon Joseph, and she said, Lie with me. Aconteció después de esto que la mujer de su amo puso sus ojos en José y dijo, Duerme conmigo. But he refused, and said unto his master's wife, Behold, my master wotteth not what is with me in the house, and he hath committed all that he hath to my hand. Y él no quiso, y dijo a la mujer de su amo, He aquí que mi señor no se preocupa conmigo de lo que hay en casa, y ha puesto en mi mano todo lo que tiene. There is none greater in his house than I, neither hath he kept back anything from me but thee, because thou art his wife. How then can I do this great wickedness and sin against God? No hay otro mayor que yo en esta casa, y ninguna cosa me ha reservado sino a ti, por cuanto tú eres su mujer. ¿Cómo pues haría yo este grande mal y pecaría contra Dios? And it came to pass, as she spake to Joseph day by day, that he hearkened not unto her to lie by her or to be with her. Hablando ella a José cada día y no escuchándola él para acostarse al lado de ella para estar con ella. And it came to pass about this time that Joseph went into the house to do his business, and there was none of the men of the house there within. Aconteció que entró él un día en casa para hacer su oficio, y no había nadie de los de casa allí. And she caught him by his garment, saying, Lie with me. And he left his garment in her hand and fled, and got him out. Y ella lo asió por su ropa, diciendo, Duerme conmigo. Entonces él dejó su ropa en las manos de ella y huyó y salió. And it came to pass, when she saw that he had left his garment in her hand and was fled forth, cuando vio ella que le había dejado su ropa en sus manos y había huido fuera, that she called unto the men of her house, and spake unto them, saying, See, he hath brought in an Hebrew unto us to mock us. He came in unto me to lie with me, and I cried with a loud voice. Llamó a los de casa y les habló diciendo, Mirad, nos ha traído un hebreo para que hiciese burla de nosotros. Vino él a mí para dormir conmigo, y yo di grandes voces. And it came to pass, when he heard that I lifted up my voice and cried, that he left his garment with me and fled and got him out. Y viendo que yo alzaba la voz y gritaba, dejó junto a mí su ropa y huyó y salió. And she laid up his garment by her until his Lord came home. Y ella puso junto a sí la ropa de José hasta que vino su señor a su casa. And she spake unto him according to these words, saying, The Hebrew servant, which thou hast brought unto us, came in unto me to mock me. Entonces le habló ella las mismas palabras, diciendo, El siervo hebreo que nos trajiste vino a mí para deshonrarme. And it came to pass, as I lifted up my voice and cried, that he left his garment with me and fled out. Y cuando yo alcé mi voz y grité, él dejó su ropa junto a mí y huyó fuera. And it came to pass, when his master heard the words of his wife, which she spake unto him, saying, After this manner did thy servant to me, that his wrath was kindled. Y sucedió que cuando oyó el amo de José las palabras que su mujer le hablaba, diciendo, Así me ha tratado tu siervo, se encendió su furor. And Joseph's master took him and put him into the prison, a place where the king's prisoners were bound, and he was there in the prison. Y tomó su amo a José, y lo puso en la cárcel donde estaban los presos del rey, y estuvo allí en la cárcel. But the Lord was with Joseph,
and shewed him mercy, and gave him favor in the sight of the keeper of the prison. Pero Jehová estaba con José, y le extendió su misericordia, y le dio gracia en los ojos del jefe de la cárcel. And the keeper of the prison committed to Joseph's hand all the prisoners that were in the prison, and whatsoever they did there, he was the doer of it. Y el jefe de la cárcel entregó en mano de José el cuidado de todos los presos que había en aquella prisión. Todo lo que se hacía allí, él lo hacía. The keeper of the prison looked not to anything that was under his hand, because the Lord was with him. And that which he did, the Lord made it to prosper. No necesitaba atender el jefe de la cárcel cosa alguna de las que estaban al cuidado de José, porque Jehová estaba con José, y lo que él hacía, Jehová lo prosperaba. Genesis 39. Génesis 39. Genesis 40. Génesis 40. And it came to pass after these things that the butler of the king of Egypt and his baker had offended their lord the king of Egypt. Aconteció después de estas cosas que el copero del rey de Egipto y el panadero delinquieron contra su señor el rey de Egipto. And Pharaoh was wroth against two of his officers, against the chief of the butlers and against the chief of the bakers. Y se enojó Faraón contra sus dos oficiales, contra el jefe de los coperos y contra el jefe de los panaderos. And he put them in ward in the house of the captain of the guard, into the prison, the place where Joseph was bound. Y los puso en prisión en la casa del capitán de la guardia, en la cárcel donde José estaba preso. And the captain of the guard charged Joseph with them, and he served them, and they continued a season in ward. Y el capitán de la guardia encargó de ellos a José, y él les servía, y estuvieron días en la prisión. And they dreamed a dream, both of them, each man his dream in one night, each man according to the interpretation of his dream, the butler and the baker of the king of Egypt, which were bound in the prison. Y ambos, el copero y el panadero del rey de Egipto, que estaban arrestados en la prisión, tuvieron un sueño, cada uno su propio sueño, en una misma noche, cada uno con su propio significado. And Joseph came in unto them in the morning, and looked upon them, and behold, they were sad. Vino a ellos José por la mañana, y los miró, y aquí que estaban tristes. And he asked Pharaoh's officers that were with him in the ward of his lord's house, saying, Wherefore look ye so sadly today? Y él preguntó a aquellos oficiales de Faraón que estaban con él en la prisión de la casa de su señor, diciendo, ¿Por qué parecen hoy mal vuestros semblantes? And they said unto him, We have dreamed a dream, and there is no interpreter of it. And Joseph said unto them, Do not interpretations belong to God? Tell me them, I pray you. Ellos le dijeron, Hemos tenido un sueño, y no hay quien lo interprete. Entonces les dijo José, ¿no son de Dios las interpretaciones? Contádmelo ahora. And the chief butler told his dream to Joseph, and said to him, In my dream, behold, a vine was before me. Entonces el jefe de los coperos contó su sueño a José, y le dijo, Yo soñaba que veía una vid delante de mí. And in the vine were 3 branches, and it was as though it budded, and her blossoms shot forth, and the clusters thereof brought forth ripe grapes. Y en la vid 3 sarmientos, y ella como que brotaba y arrojaba su flor, viniendo a madurar sus racimos de uvas. And Pharaoh's cup was in my hand, and I took the grapes and pressed them into Pharaoh's cup, and I gave the cup into Pharaoh's hand. Y que la copa de Faraón estaba en mi mano, y tomaba yo las uvas y las exprimía en la copa de Faraón, y daba yo la copa en mano de Faraón.
And Joseph said unto him, This is the interpretation of it. The 3 branches are 3 days. Y le dijo José, Esta es su interpretación. Los 3 sarmientos son 3 días. Yet within 3 days shall Pharaoh lift up thine head and restore thee unto thy place. And thou shalt deliver Pharaoh's cup into his hand after the former manner when thou wast his butler. Al cabo de 3 días levantará Faraón tu cabeza y te restituirá a tu puesto y darás la copa a Faraón en su mano como solías hacerlo cuando eras su copero. But think on me, when it shall be well with thee, and shew kindness, I pray thee, unto me, and make mention of me unto Pharaoh, and bring me out of this house. Acuérdate pues de mí cuando tengas ese bien, y te ruego que uses conmigo de misericordia, y hagas mención de mí a Faraón, y me saques de esta casa. For indeed I was stolen away out of the land of the Hebrews, and here also have I done nothing that they should put me into the dungeon. Porque fui hurtado de la tierra de los hebreos, y tampoco he hecho aquí porque me pusiesen en la cárcel. When the chief baker saw that the interpretation was good, he said unto Joseph, I also was in my dream, and behold, I had 3 white baskets on my head. Viendo el jefe de los panaderos que había interpretado para bien, dijo a José, también yo soñé que veía 3 canastillos blancos sobre mi cabeza. And in the uppermost basket there was of all manner of baked meats for Pharaoh, and the birds did eat them out of the basket upon my head. En el canastillo más alto había de toda clase de manjares de pastelería para Faraón, y las aves las comían del canastillo de sobre mi cabeza. And Joseph answered and said, This is the interpretation thereof. The 3 baskets are 3 days. Entonces respondió José y dijo, Esta es su interpretación. Los 3 canastillos 3 días son. Yet within 3 days shall Pharaoh lift up thy head from off thee, and shall hang thee on a tree, and the birds shall eat thy flesh from off thee. Al cabo de 3 días quitará Faraón tu cabeza de sobre ti, y te hará colgar en la horca, y las aves comerán tu carne de sobre ti. And it came to pass the 3rd day, which was Pharaoh's birthday, that he made a feast unto all his servants. And he lifted up the head of the chief butler, and of the chief baker among his servants. Al tercer día, que era el día del cumpleaños de Faraón, el rey hizo banquete a todos sus sirvientes, y alzó la cabeza del jefe de los coperos y la cabeza del jefe de los panaderos entre sus servidores. And he restored the chief butler unto his butlership again, and he gave the cup into Pharaoh's hand. E hizo volver a su oficio al jefe de los coperos, y dio la copa en mano de Faraón. But he hanged the chief butler, as Joseph had interpreted to them. Mas hizo ahorcar al jefe de los panaderos, como lo había interpretado José. Yet did not the chief butler remember Joseph, but forgot him. Y el jefe de los coperos no se acordó de José, sino que le olvidó. Génesis 40.